Hana peumeurintah di Aceh, nyang na peunjajah dan lamiet jih. Na deuh. Hos na deuh sigohlom nyan. Deuh, trang. Kan kadang klo watèe tapeugah. Nyan jeuet lé tapeugah göt sang. Oh, kon lagèe nyan peundidik, nyang kheun-kheun kon lagèe nyan, nyan ipeurunoe lé peunjajah. Sabab peunjajah jih hanjeuet aneuk jajahan jih lawan majikan. Geutanyoe ureueng Aceh Merdeka. Dak beuteungku geutanyoe jih payah tatanyong. Peue dasar droeneuh jeuet keu teungku? Peue sabab droeneuh angkée droeneuh ulama? Peue teuma kriteria droeneuh ulama? Peue ulama Pancasila, peue ulama Warisatul Anbiya? Ci peutrang bak lôn that. Peue teuma kontribusi droeneuh terhadap perjuangan Aceh nyang ka jipoh Aceh na neubela? Nyang ka ipukiek punggong dum asèe-asèe Jawa nyang batak-batak dum ka ipeugah konsen na neubela? Na neupakat? Kadang neujak u Jawa, neujak u dayah, kadang hana neujak u blang, na mita péng keunan. Lagèe guru awak Aceh jeuet keu guru dah. Karena jak u blang jih tamong peugawée jeuet keu peugawée Jawa. Jak peurunoe ata Jawa mandum geupeutamong lam utak ureueng aneuk miet muda Aceh. Beudôh keunoe tapeugleh uroe nyoe. Kiban cara ka lom tapeugleh. Sedangkan di Palestin hana ata nyan. Sikula droeneuh peue keudroe hana jeuet icampur urusan lé awak penjajah Israel. Uroe nyoe di Aceh nyan leubeh keujam penjajah sipa-i nyan daripada Israel. Nyan na neubuka utak ureueng droeneuh. Uma gata that, cit harôh gata. Dak meuto cit cara sistem tentara tapak teuruem nilai. Nyak teuingat di. Keuneuk na peugah Aceh Merdeka slow-slow jih. Nyan kon peukara nyawöng, kon peukara maté. Sabab ipai budé mé u Aceh nan. Ha, item maté jak reupah nanggroe geutanyoe, ata nèk geutanyoe. Itanyoe nyang rumpok deuh kata, "Teungku, pajan neuwoe Teungku ya ji?" Padahai likot jih tentara. Tiket geujak u Aceh ata tentara bloe. Moto geuh ata ipai bloe. Nan cek kan. Meunyoe teungku-teungku di gampông, apa geupeubloe mong lé meulhèe naleh, manggalan sép ilok. Nyang geuantri 30 thon, bak geuantri nyan ka icok péng lé Jawa, péng-péng gadôh ureueng-ureueng ka maté han jijak u haji. Uga that-that thot uroe seupôt. Nyan gubunur nyan, nyan jaroe gaki jih, nyan geukheun lamiet jih, nyan geukheun lé wali lumo. Sampai keuchik lumo. Oke, nyang tapiôh nyan lé lah. Uroe nyoe nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe. Keusadaran bansa Aceh watèe neuucapkan kata-kata droe jeuet neunilai gob. Nyoe hana iduek ata nyan. Dan pendidikan intelijen bak ureueng Aceh nyan hana. Trok bak bloe beudé tapeugah keunoe nyang komal hana peureulèe. Ulôn meunoe, ulôn meudéh. Nyan peukara nyang Aceh Merdeka tuléh nyan ka sép na. Uroe nyoe nyang peureulèe, uroe nyoe pemahaman ideologi keu bansa Aceh supaya bansa Aceh nyan sadar jih saboh bansa. Itu soroi. Kan meunyoe beutôi na uroe nyoe, peuci peugöt sigoe uroe nyoe, tapeugöt riset sigoe, penelitian atau kajian. Ha, peusapat aneuk muda 10 droe nyoe pat na adoe meutuwah Abu Dikila. Nyoe keu lôn bri tugaih adoe, ha, meunyoe neutem, sukarela beuh. Neupakat awak droeneuh limong neujeuet atau 10 droeneuh, neulawan seuluruh Aceh. Neutanyong bak teungku-teungku nyang na dayah, nyang kheun ketua yayasan kon ulama. Awak mita péng bak dayah. Hana jeuet takheun ulama. Sabab awaknyan meucukéh pitan lé, dipeulara lé Jawa. Nyan neutanyong, "Hai Teungku, kiban cara Aceh nyoe ka meunoe, meunoe, meunoe?" Neubi pemahaman 5 menit, lagèe lôn peugöt audiensi ngon awak luwa nanggroe na. Jadi neubeudôh droeneuh Abu Dikila, neujak, neurata pesantren, neuraun nyan. Lôn pikira sibuleuen ka habéh neujak. Bèk tuwoe neurekam dan neucatat. Peue teubiet lam babah teungku nyan. Bèk neupeubeda, mandum saban pertanyaan jih. Meunyoe na 10 boh pertanyaan, man 10 boh beusaban. Jadi jawaban jih neutoh nilai kan. Nyan peureulèe tanyoe takaji uroe nyoe. Peue beutôi peue hana uroe nyoe. Bahwa teungku nyan hana meugeuteupeue pitan Aceh Merdeka, kan, sabab peureulèe lam ulèe geupeusantren beugöt. Moto beuna, inong nyang aneuk murit nyang göt jeuet beugeujeuem kon ilèe kan. Watèe trok musim haji, beubagah-bagah lôn jak daftar droe kan, minimal dah na imè haji, ka jeuet keu panitia jak haji kan, ka pri ongkoh. Ha, watèe acara tentara polisi, awai kan nyang jak, ikheun treuk na bungkôh ikheun, peue ikheun, parcel atau present ikheun maté. Nyoe cukup bahaya di Aceh nyoe. Nyan meunyoe na ureueng gampông tapeugah lagèe nyoe, ka peugah takheun keu teungku. Sabab harapan geutanyoe bak ureueng nyan. Meunyoe ureueng nyan ka jicok lé geunteut, ka jeuet keu geunteut, ka jeuet keu jén, bak tho taharap lom Aceh. Nyang peugah-peugah Aceh Merdeka cit, contoh lagèe Malaya nyan, awak deuk. Sedangkan ureueng kaya nyang ka na AC mirah, ka na AC biru, ipakoe tali, paléng peugöt mulut saja, peusapat droe kan. Hana lé ka mangat inan. Ka leumak. Ianggap droe ka merdeka walaupun iduek nanggroe gob. Mampu beda ureueng Aceh nyang ka kaya ureueng nyoe. Hah? Ulôn merdeka jih, cit ka merdeka jih, moto icok na, dijak hana lé bulut dih. Kon ngon itangen brok, sabab ka na moto mewah. Mai teungku peue la teuma, kon peulaya tanyan cit. Jadi di sinoe ka keu lé hana lé pike peue nyang geupeurintah lé Allah, ka pike ipeurintah lé Jawa nyan. Ha, bang ka ibi barang ka peue bacut ka tuha keuh. Kenapa kon? Karena ureueng nyoe payah takaji, peue beutôi kon Islam di Aceh uroe nyoe. Peue Islam pura-pura, bak abah. Sedangkan fakta data nyang meutuléh lam Al-Quran nyan, ha, geupeugah hanjeuet geutanyoe taseutôt peurintah gob ateueh nan peurintah manusia, nyang taseutôt peurintah Allah. Ha? Pancasila nyan peurintah soe po? Soe awai na Quran di Aceh nyan ngon Pancasila? Soe awai na indatu geutanyoe nyang ka geumeuudeb ngon ka meuribèe thon ngon Quran? Kiban cara uroe nyoe ka ipeukeuramat Pancasila nyang cipta karya nyan kon Quran, kon kitab Allah, kon sapeue-sapeue pih. Lagèe sajak jih na. Nyoe kan hana lé soe peutrang nyan. Nyan di meuseujid bak mé khutbah keu lé keudeh. Perubahan hana, malah meutamah meutem paneng bansa Aceh. Ceuramah meuribèe goe lagèe lôn di debat ureueng nyan. Beungèh watèe kupeutrang ilôn. Nyoe uroe nyoe ceuramah rata meuseujid. Padum boh meuseujid di Aceh? 3750 boh meuseujid kan? Nyang ubeut-ubeut, nyang rayeuk ka mandum lah. Meunyoe keucamatan, 372 boh keucamatan ka. Nyan include apa, itamong pemekaran baru. Kabupaten 18 boh, limong boh kota madya. Nah. Jadi 23 boh lah ikheun. Kabupaten dan kota ikheun. Nyan DPR rata-rata inan minimal 25 droe kali 25, 23. Padum reutôh droe nyan. Nyang geukheun nyan benteng-benteng pertahanan penjajah. Iboh droe DPR. Pendek kheun pemerintah, karena ureueng droe ileumèe hanseb, bèk thok carông nah. Nyan DPR nyan kon pemerintah. Pemerintah bak awaknyan dikheun pemerintah. Hanjeuet tateurimong peurintah awaknyan, awaknyan jih lamiet, lamiet Jawa nyan. Nyan teupeue. Meunyoe droeneuh ureueng Aceh Merdeka, tapi meunyoe kon Aceh Merdeka hana dawa ngon lôn. Ilôn hana lôn peugah haba ngon lamiet Jawa. Sabab iji beda, beda niet, beda tujuan, beda udeb, beda neupeue. Sabab tanyoe hana mungkin tapeugah haba ngon lumo, walaupun berupa manusia. Ngon lumo hanjeuet tapeugah haba, han jideungoe jih, malah itu geunteut lom. Ipeugeunteut. Heh. Jadi nyan jak tanyong pakiban meunoe jalan teubiet jih. Padahai ka tapeugah. Nyang taulang-ulang. Nyoe kan taevaluasi uroe nyoe. Peue teuma kontribusi lamiet penjajah terhadap perjuangan Aceh, sehingga ureueng Aceh nyan bèk lé deuk dan bèk lé meutem paneng watèe geuibadah. Watèe geudeungoe peurintah Allah nyan bèk diganggu lé syaitan-syaitan nyang berupa manusia nyan nyang ateueh nan penjajah dan lamiet penjajah di Aceh. Pakon ureueng chik nyan indatu geutanyoe sebagai peubanding apa? Hah? Geutem lawan. Pakon uroe nyoe hana lawan lé? Pakon geutanyoe nyang meutem paneng ureueng deuk ureueng droe nyang peugah Aceh Merdeka, ureueng kaya nyan hana urusan teupeu lé. Hah? Nyan minimal di dalam meuseujid nyan watèe uroe Jumat keunan nyang gleh-gleh bajèe, mi peuteupeue pih Aceh Merdeka. Nyang kuto-kuto bajèe saja, bajèe ha uroe beungoh thu cok uroe nah. Nyan nyang peugah Aceh Merdeka. Nyoe kon lôn peugah nyoe leumo. Nyang gleh-gleh bajèe, nyang main-main proyek ngon penjajah, nyang berpikheun cooperation ikheun beu nyoe istilah ekonomi jih. Nyang kerja saban proyek-proyek nyang data penjajah ibi proyek bacut nyang ka gleh bajèe. Pikheun kontraktor. Hana lé cerita Aceh Merdeka jih, cerita padum boh proyek lam sithon, óh lheueh nyan pakiban cara dipula lé, istilah jih pula, ipula tanaman lé. Soe nyang ék keu kandidat dikalon. Dipeugah treuk sistem penjajah keunan nyang ikheun polling-pollingan. Kira-kira teuh harapan nyang paleng meunan. Nyan icok péng-péng ipeubloe boh barang kapeue atau simpanan jih ijok. Disupport lé paih meunang, keubeutulan nasib jih göt meunang. Jan ka jih main proyek deungon ka lheueh dibi modal keu kandidat nyang polling tinggi. Nyang kan teujadi uroe nyoe di Aceh, nyang geukheun politik reuboh aneuk batèe, hana masak-masak, nyang masak keudroe awaknyan keu geutanyoe. Ureueng Aceh nyan yue reuboh aneuk batèe, keudroe reuboh jagong. Politik ruboh aneuk batée lantong ék Jawa 78 thon kan. Ya bèk na peugah-peugah 18 thon. Hana urusan tanyoe ngon 18 thon. Nyang peugah-peugah 18 thon nyan, nyan ureueng hana muphom politik. Peukara na limong droe jak u Helsinki nyan sebagai tim negosiator, nyang ka dimenyerah awaknyan hana sah dijok nanggroe lé awaknyan. Hana sah dijok huköm negara Aceh keu awaknyan. Dan sipa-i pih han iteurimong huköm Aceh jih. Ha, meunyoe nyang iteurimong lé sipa-i uroe nyoe ureueng jih, nyang nanggroe han jicok. Walaupun di den-den uroe nyoe 24 jeuem ijaga, ikeue pos jaga teuntra, pos jaga polisi, han jicok Aceh nyan. Beuyakin ureueng droeneuh. Pakon jih han jicok, sabe na perlawanan sekalipun hana beureutoh beudé. Hah? Kiban bukti-bukti na perlawanan? Karena Aceh ka dikategorikan nyan wilayah A1, nyoe bagian operasi intelijen jih deungon dana luar biasa leubeh triliun. Dipeumpeuen lamiet-lamiet jih nyan untuk ijaga ata nyan. Meunyoe jicok hana peureulèe peuteubiet péng sampai 1 triliun leubeh biaya operasional intelijen jih. Nyoe ureueng droeneuh hana teupeue ata nyan. Maka uroe nyoe, beukayém neumeubaca bacut, bèk kayém deungoe nah. Dan watèe neudeungoe hana neupatéh lé neupeugah. Lagèe taroh ie bak ulu bu. Nyoe taroh ie laraga na cit meutitép jih. Na neupaham nyoe ata lôn peugah sabe. Hana pemerintah di Aceh, hana pemimpin uroe nyoe di Aceh. Karena Aceh nanggroe prang. Sedangkan sebagian ureueng nyang ka dimenyerah hana urusan lé ngon Aceh Merdeka, hana urusan lé ngon negara Aceh. Awaknyan ka diangkée roi ka jeuet keu lamiet penjajah. Titik. Bèk neuk peugah-peugah panglima. Nyang peugah-peugah teuntang parlok piléh gubunur nyan kon bansa Aceh. Walaupun na ipeugah uroe nyoe perjuangan, "Oh, geutanyoe perjuangan begini tetap talawan, nyoe karena penjajah barô nyoe jih," hana, nyan dihina perjuangan. Karena iji dikalon lagèe bunglon nah, bunglon peue warna uroe nyoe? Warna mirah, mirah iji. Meunyoe putéh, putéh iji. Bunglon peue? Bunglon ikheun istilah jih peue kiban hos? Peue binatang nyan nyang berupa-berupa iji, berubah-berubah. Bahasa Aceh sareuek, bahasa Aceh bunglon. Tarung, oh. Tarung ijo. Tarung ijo, ah. Nyoe. Pakiban cara bak abah ipeugah perjuangan. Pai musim pileg, yue piléh DPR, yue piléh partai nyoe tapeumeunang. Dan dipeugöt lom, nyoe harôh tapeumeunang partai lokal kali nyoe. Nyoe kan taevaluasi lé geutanyoe. Soe mantong nyang peugah Aceh Merdeka hana iplueng bak lôn. Lôn rekam mandum. Bèk peugah-peugah droe tokoh Aceh Merdeka, padahai dikhianati perjuangan Aceh Merdeka dengan berbagai cara dan strategi. Meunyoe ureueng hana geutu'oh politik, watèe geudeungoe sang beutôi. Iji hareuem ureueng Aceh Merdeka yak piléh partai, yak piléh-piléh nyoe, yak dukung jaroe gaki sipa-i. Hareuem, hareuem. Ka kupeugah hareuem ilôn. Oh, peukara ipeugah, oh, pokok hana neupeugah inan na, oh, nyan hana nyan. Nyan mandum diyak hina perjuangan. Lôn gohlom pernah lôn hina perjuangan, gohlom pernah lôn hina 16, pakon han 20 ribèe boh ôn lahé, nam boh ôn ubit bak lôn. Hah? Peue urusan? Tahina. Nyan kan seumangat jiwa ureueng kan beda-beda, strategi macam-macam. Peue pasai kajak hina? Oh, hana lagèe wali, wali meunoe. Pane na saban wali. Dan Allah geupeugöt ureueng pih ka hana nyang saban, nyang keumbar mantong hana saban. Pakiban cara wali tapeusaban ngon ureueng laén? Lôn meusti tapeusaban ngon ureueng laén, han teurimong lôn. Karena pusa jaroe lôn watèe tateken nyan beda jih. Padum droe ka manusia di muka bumoe uroe nyoe ka 7 miliar droe kan. Cina 3,7 miliar ka, rab 4 miliar awak Cina, cukup jai ka. Meusidroe ureueng pusa jaroe nyang geupeugöt lé Allah inan keuh keulebihan, keulebihan Allah Subhanahu wa Taala. Maha segala-gala jih. Sabab tanyoe taakui droe teuh tameutuhan ngon Tuhan Allah. Pusa jaroe droe kana ban stempel kon tanda tangan cucu nyan nyang pusa jaroe. Hana saban. Jadi pakiban cara uroe nyoe jak peusaban, meunyoe hana lagèe wali, hana nyoe hana jih, nyan ka dihina perjuangan. Ha, watèe piléh gubunur, yue piléh gubunur nyang carông ipeugah. Hah? Ilôn hana lôn seubut nan, tho mantong ateueh nan, jak mè-mè perjuangan laén, jak hina perjuangan nyang biadab. Ijih meunyoe ureueng perjuangan hana tacerita teuntang penjajah, tacerita teuntang neuduek-neuduek lamiet-lamiet penjajah, sarong jaroe gaki penjajah, hana urusan. Jeuet tacerita apabila tacok saboh peukheun ikhtibar lé geutanyoe, tacok Peukheun saripati dari peue nyang jipeugét lé peunjajah nyan supaya jeuet talawan jih. Lagée geutanyoe teualum bahwa main bola, maksud droeneuh kesebelasan Barcelona dilawan ngon Real Madrid, maksud jih. Nyan dikirém jih sidroe ureuëng ya eu kiban di latihan awak Real Madrid. Di awak Barcelona dikirém ureuëng Real Madrid keudeh. Di awak Real Madrid kirém ureuëng u Barcelona keudeh. Barcelona nyan nan gampông Teungku. Ka dijak. Jak kalon meunan. Meunan cit geutanyoe watée takalon sipa-i peue peubuet uroe nyoe. Pakon tateupeue bahwa baya operasional intelijen sipa-i nyan A1 di Aceh nyan. Di Papua A1. A, A, A mandum. Pakon harôh na sidroe direktur deungon pangkat mayor jenderal lé peuduek. Dan seluruh dunia uroe nyoe na jaringan awaknyan. Nyan teupeue. Nyan di Eropa, meusoe atase jih, meusoe direktur jih, meusoe komandan jih, meusoe nyoe, meusoe mandum. Nyan cit eunteuk hoh neubuka sigoe nyang geukalon lé ureuëng-ureuëng nyoe, bék geupruek nyang kongkor teupeu. Nyoe tapeurunoe ureuëng Aceh Merdeka tanyoe, awak partai lokal, meunyoe na awak partai lokal ka jeuet jak litmai keudeh, bék hana payah deungoe tanyoe. Ha? Jual litmai mantong. Tanyoe peugah haba lagée na, lagée crah meunan beukah. Sabab bék peugah-peugah partai lokal di Aceh nyan, kan hana nanggroe mai nyan. Nyan peurintah Jawa peuteupat. Peue tapeugah haba-haba gét-gét that. Ha, nyan lôn peugah nyoe keu ureuëng Aceh Merdeka. Nyang ék deungoe ka jeuet treun. Bék jak dawa-dawa haba geutanyoe. Itu hana tapeuteupat provinsi tanyoe. Hana tapeuteupat partai lokal, hana tapeuteupat nanggroe tu uroe nyoe tinggai jajah. Dan dibantu lé lamiet-lamiet jih uroe nyoe. Ata beujeulaih. Meunyoe na ureuëng hana seunang, hana deungoe haba lôn, bék neuk teunak lôn. Ha, meunyoe toe resiko maté. Sabab hanjeuet tanyoe tapeugah nyoe demi aneuk cucoe teukeue bék jak tunyok-tunyok ngon tapak, jak tunyok-tunyok ngon beudé, nanggroe teuh dirupah, ureuëng jipoh. Masa tanyoe hanjeuet tapeugah atra-atra nèk teuh. Atra adu teuh. Ibeudôh jih jak lawan geutanyoe. Berarti koh takue aju. Ya, litmai keudeh. Keu nanggroe mai. Tanyoe hana tajak u Jawa jak rupah nanggroe. Awak Aceh jak u Jawa jak kheuek beulangong. Ye peubloe mi. Teumé péng 200 ribèe, bloe silop, putôh silop, habéh péng. Di Jawa M16 woe, watèe woe 16 M. Jak meurampok u Aceh. Pakon hana jeuet tapeugah meunan? Oh, kan jak peupeucah bansa. Berarti jih haram jadah. Meunyoe toe ngon geulawa, poh beuteucrop rueng. Aneuk bajeueng. Nyang tapeugah nyoe keu cucoe jih silom nyoe ditinggai Aceh. Tapi meunyoe singoh Aceh merdeka pih payah tapeugah lagèe Soekarno peugah beri soe nyang teutap Belanda, ikirém Belanda balik. Geutanyoe peue pasai nyang jeuet peugah? Ho, hos, na ta hos, ha? Hos. Halo? Halo? Na, na, na. Oh, na, ci peudeuh bak ureueng nyoe, ci peudeuh ureueng nyoe. Bèk lôn dikira kupeugah haba hana data. Nyan memulai pergerakan intelijen di Eropa, Asia, dan seluruh dunia. Ci peudeuh that. Nyang ata teukirim. Nah, nyan tabak ureueng nyoe hana geuteupeue sapeue, sahabat. Teungoh geumeurunoe, watèe tapeurunoe memang harôh kreueh bacut. Meunyoe toe cit tampa-tampa lheueh kai keupunyueng di kamera, baru ideungoe haba geutanyoe. Pane na peugah-peugah Aceh Merdeka ngon babah. Ngon jaroe kadang payah main. Oh, kon lagèe nyan, meunyoe kon lagèe nyan, jak beuet keudeh bak Teungku Pancasila. Sopan-sopan that awak nyan. Nyan strategi penjajah peusopan lagèe Belanda jajah Jawa nyan. Jawa hanté lawan Belanda. Ureueng Aceh, keu lôn jeuet lawan, lôn kon teungku droeneuh, lôn kon gurèe droeneuh. Lôn saban manyang, saban neuduek, saban neupeueng ureueng droe. Seulama Aceh gohlom merdeka. Keutika singoh ka Aceh merdeka nyan baru na neuduek ureueng maséng-maséng. Toh tapeuduek keu keuchik, toh keu jureueng blang, toh keu teungku imum, toh teungku khatib, toh nyoe, toh jih. Bang ka teudong huköm neugara droe teuh, kon bak parlemen Aceh jak duek ureueng-ureueng ceurapée bulu keunan. Ureueng-ureueng minimal nyan payah jak beuet minimal 8 thon lé dayah. Sabab nyang ipeudupat nyan huköm Allah. Uroe nyoe jak peugah Aceh nyan Islam, ipeugah. Peue ikheun? Syariat Islam. Nyang ibi lé si Wahid nyan. Jak peumasin ie laôt nyang ka masin. Jak peuduek ateueh ceurapée bulut nyan keu meuibeuet tan sapeue tan ka jeuet keu DPR. Ya Allah, huköm syariat Islam. En patéh. Nyan DPR Aceh rata-rata hana jiteupeue sapeue, nyang inong cit kadang cit lonte. Umat gata-gata ko, ka geukheun keu ureueng, kiban bèk takheun. Cit tugaih tanyoe kheun ilèe. Payah tapeutrang uroe nyoe. Kiban cara jak peugah syariat Islam di Aceh. Cina maté thon luweue tuan di Paék Peunayong. Ha? Islam nyan beulaku keu ureueng Aceh. Sedangkan di Brunei Darussalam, lat batat kaya batée nyan beulaku Islam, teumasok keu Cangguek beulaku huköm. Pakriban di syariat Islam di Aceh, keu ureuëng Aceh. Nyan jak peurintah lé awak Jawa lom, peukara syariat geutanyoe. Lagée program awak GAM ibi tanoh 2,5 hektar nah. Meunyoe ibi tanoh lé awak Jawa, ideh Pulo Jawa, yue jak awak GAM jak pinah Pulo Jawa keudeh mandum. Nyang kai menyerah, nyang kai teurimong peurintah Jawa. Bék jak bagi tanoh nèk geutanyoe, gunong geutanyoe lé Jawa nyan. Ata nèk geutanyoe, neupeue geutanyoe, jih jak bagi-bagi. Sang na ata mai. Heh, pakon bangai. Nyang hana lawan nyoe, pakon pane lawan teuma jih ngon ni. Nyang lawan lagée-lagée geutanyoe peugah meunoe kan. Jadi poin jih uroe nyoe bansa Aceh. Ureuëng droeneuh bék gundah dan bék geulisah watée neuhadapi binatang-binatang nyang hana akai nyang murka terhadap peurintah Allah. Dipeubloe ayat Tuhan nyang kiai-kiai Jawa nyan dipeugah lé darah bansa Aceh. Dipeubloe ayat Tuhan, jak peugadôh kedaulatan negara Islam geutanyoe. Jak sadong geutanyoe supaya tanyoe bék muprang jih kana jak peugah Islam, bék teumé deungoe nyan. Ha, kaseb, kaseb 78 thon uji coba awak nyang ka peuet boh keuturonan ka. Ha, geutanyoe hana jak peugah 18 thon, peue urusan 18 thon. Limong droe ureuëng meunyeurah, ya lét mai keudeh. Peue urusan nanggroe Aceh peue nanggroe ma jih nyan. Oh, peukara jih meunyeurah, jih meunyeurah. Bansa Aceh hana meunyeurah. Kan jeulaih bahasa lôn. Na muphom, nyoe jeuet tapeugah diskusi uroe nyoe. Ci lawan tiga nyang lôn peugah, nyang keulimong droe nyang meunyeurah di Helsinki. Man na ureuëng Aceh, teuntra Aceh uroe nyoe nyang ka rugoe, ka lheueh geubloe udeb koh-koh, beudôh ramé-ramé jak lakée balek bak keudeh Banda Aceh, bak kantô wali nanggroe jak. Kana jih nyang teken. Padub droe awak limong. Neuturi ureuëng kan, hana payah lôn seubut kan? Jak. Meunyoe na boh kréh neuh, nyoe beutôi droeneuh bansa Aceh. Kan teupeue ka keunong peungeuet, jak lakée balek. Minimal padum sikrek beudé uroe nyoe. Kana jih dibi gaji sibuleuen nyan, 22 juta. Meunyoe jak u luwa Aceh jih dibi SPJ 6 juta siuroe. Kan ka 28. Sedangkan saboh sithon operasional na nyang dipeuhabéh nyan 52 miliar. Nyan kan darah bansa Aceh nyan. Jabatan darah bansa Aceh. Nyang tiep uroe dipiep darah, dipajoh nyawöng dan darah bansa Aceh. Peue na u nyoe? Peue hana cara teumiki waron nyan? Payah lôn peugah lé. Meunyoe na teuntra Aceh meurasa droeneuh ka rugoe dan dipeungeuet, jak lakée balek. Jak ramé-ramé. Keupeue na teunak lôn? Na ureuëng jak teunak lôn watée tapeutrang. Nyan teunak lôn nyang biadab nyan, binatang, ka tapeurunoe teunak tanyoe. Lagée leumo tapeurunoe lamon. Uroe nyoe meunyoe meurasa droeneuh nyawöng aneuëk neuh ka itimbak atau du neuh ka dipoh, jak lakée balek. Hai, du kée ka maté gara-gara kah. Nyoe kah ka duek seunang nyoe bak geudong wali nanggroe ubé raya, awak kah ubé raya rumoh ka peugét nyang pukoe ma keuh. Teunak mai, jak ramé-ramé. Phon peugét, phon peugét, mai. Dak teuntra pih hana, polisi hana jak peutupat nyan. Pakon hana soe tem uroe nyoe? Na jak teunak lôn bak TikTok. Pakon hana teunak awak koh bri? Nyang ka teunak ayah, nyang ka ayah ka maté, du ka maté, du ma ka maté, ureuëng Aceh ka maté. Ka habéh meusiseue darah bansa Aceh dum. Icok keuseunangan lé padum droe uroe nyoe, awak parlok-parlok nyan. Jak lakée balek. Kan sah. Peue beutôi, peue salah nyang lôn peugah? Karena deuh takalon bahwa ngon darah nyawöng bansa Aceh dimeuudeb dan dikoh budé dipeuen-peuen awaknyan. Jawa hana rgoi. Budé dikoh 1125 krek. Meunyo beutôi bak MoU 847 krek. Uroe nyoe ka padum thon, 18 thon, 18 thon kali 640, padum buleuen dalam sithon. Sithon dalam sithon 12 buleuen. 12 kali 18 padum. Sikali, 12 kali 18. Padum krek budé mantong untông di Jawa nyan, dakeu ju sibuleuen sikrek budé ibi eumpeuen limong droe nyan. Kan jeuet neuhitong. Nyang meurasa awak droe-droe lakée balek. Nyang koh budé ka meujeulaih, nyang peurintah ka jeulaih. Bék nyang meudawa bak TikTok. Jak ramé-ramé lakée balek. Na jeulaih nyang ata lôn peugah. Meunyo hana jeulaih jeuet tadiskusi nyoe. Jadi poin jih bansa Aceh uroe nyoe bék tak meudawa gara-gara pengkhianat nyan ka dipiep darah bansa Aceh, óh lheueh dibeudôh sipa-i ya, tunyok-tunyok geutanyoe ngon tapak. Beudôh geutanyoe ka lagée ureuëng sungkup meunan kayée teuh. Nanggroe nèk teuh, ata droe teuh, neupeue di droe teuh, beudôh asée-asée blah deh laôt ka jih jak peugét raja bak lam rumoh geutanyoe, lam nanggroe geutanyoe. Meunyoe hana kalimat lawan, bék neuharab bahwa bansa Aceh nyan akan merdeka. Meunyoe peulom uroe nyoe neukalon, dihina ureuëng Aceh, ipeugah syariat. Syariat bak babah jih, tapi buet ikeu that meukafé buet. Nyan kalon ipeugah konser, ipeugah nyoe, ipeugah jih. Sedangkan neuharab bak teungku-teungku Pancasila nyan, teungku-teungku ulama-ulama Pancasila nyan cit peukateun droe nyan. Man geuthok bajée saja uroe raya nyan teupeue, oh, manyét teungku. Nyan jak com-com jaroe. Uroe nyoe fanatik buta nyang keu teungoh tapeugleh di Aceh nyan. Bèk na lé fanatik buta keu Teungku Pancasila. Bèk na lé fanatik buta keu ulama Pancasila. Bèk jak peugah-peugah karismatik nyang 100 droe ulama karismatik bak rumoh sikula, hana nyan. Pakon hantom deungoe keu wali nanggroe keu Teungku Hasan jipeugah ulama karismatik, hantom deungoe keu nyan. Dan hana meutuléh pih Teungku Hasan inan bak, hana meufoto pih gaya meutan pih hana foto gaya nyan bak 100 droe ulama karismatik nyang jitipèk rata rumoh sikula SD. Nang cek keu droeneuh. Meulôn nyang tinggai Belanda mantong kuteupeue peue peulaku nyoe. Pakon wali hana ideh? Sabab wali kan jeulaih kan bak proklamator nyang geupeudong negara Islam untuk melindungi Islam. Uroe nyoe nyoe Islam bak babah, Islam pribadi. Tapi nanggroe Pancasila. Meunan nilai leubeh kureueng, tetap semangat dan istiqamah. Jeuet tadiskusi. Merdeka. Merdeka infrastruktur jih, merdeka ibadah jih, merdeka bak diduek, merdeka bak dijak, merdeka bak dikalon keudè. Hana lagèe bak geutanyoe di Aceh, bak binéh jalan keudè mandum. Jadi, teumpat bisnis ureueng Aceh nyan keu bak binéh jalan. Peue beda teuma Aceh ngon meusu Cirebon ini? I Cirebon pih lagèe nyan cit, i Jawa Teungoh lagèe nyan, peue sampai tu Papua. Jadi, budaya peugöt keudè nyan, meunyoe rumoh bak binéh keudè, ka jeuet rumoh hana taturi, keudè hana taturi. Ikheun lom dalam istilah awaknyan ruko, rumah dan toko. Meunyoe nanggroe nyang ka maju lagèe Eropa, meunan cit lagèe di Malaya contoh jih, hanjeuet rumoh tajak peugöt keu keudè, keudè tajak peugöt keu rumoh. Hanjeuet gob na aturan. Meunan keuh tertib nanggroe-nanggroe nyang meuadab. Man pane adab lom uroe nyoe. Hai. Teungoh taéh, thuk, thuk, thuk pintoe. Teungku, neubi rukok lé, 30 boh. Pakriban iduek keunyamanan bansa Aceh. Sabab nyang ka geupeubloe rukok, ka jiteupeue geuh na keudè bak binéh jalan. Itreun ureueng bak Honda lheueh dipom Honda lom. Teungoh kadang siteungoh geuéh ngon inong geuh. Oh, maka na awak lakèe rukok. Ka payah piôh lé kan? Trok keunan ureueng hana pike lé, meunan keuh dipeulalé bansa Aceh, diganggu bansa Aceh. Trok bak daruet kleng di meukrab, beu-ék dikuasai lé awaknyan. Pakon harôh tapeugah ata nyoe? Karena geuanggap lé ureueng Aceh seubahagian hana peukara lé geuh nyan, ka geumudeb deungon keubiasaan lagèe takalon uroe nyoe rata longkang lueng nah na tikoh, ci jak u Pulo Jawa nyan. Neuchè ku nyoe hana di na tikoh lam keudè atawa lam bak mukat na tikoh neuchè. Tikoh pih ka ubé-bé mie ka uroe nyoe. Tikoh ngon mie hana taturi lé, ka imeungon awaknyan. Lagèe di Aceh antara asèe ngon bui ka imeungon. Jadi meusaboh gampông di Aceh nyan ka na bui. Asèe hana ipeucrok lé ka jeuet keu ngon lé. Jadi antara bui ngon asèe nyoe ka jeuet keu ngon. Meunan keuh dirusak oleh bansa peurusak nyang geukheun peunjajah. Man kiban cara Belanda dirusak ureueng Aceh? Cara droe strategi Belanda nyan nyang jipraktek lé sipa-i uroe nyoe. Maka ketika geutanyoe tapeugah keubeunaran nyoe sesuai dengan peurintah Allah, na ureueng nyang beungèh. Karena jih ka biasa imeungon ngon tikoh, ka biasa imeungon ngon asèe, ka biasa imeungon ngon bui. Taboh umpama bui ngon asèe nyoe ngon tikoh, pakon? Karena tindakan jih. Karena nyan lhèe boh golongan binatang nyoe adalah jih bansa peurusak jih. Meunyoe bahasa Quran cit najih. Hah? Tapi na uroe nyoe nyang ureueng seumiké ata nyan? Hana lé Teungku. Karena rata-rata ureueng Aceh nyan ka deuk, ka ipeudeuk. Jadi teungoh geupeurupat pruet, kiban geupeurupat nanggroe. Sementara jaroe sarong, jaroe gaki jih dari gubunur sampai keuchik, keu peugawée nyoe macam hana urusan lé ngon keumeurdekaan Aceh. Meurasa droe ka meurdeka. Pajan jiteupeue droe jajah, lagèe uroe nyoe tateupeue nèk geutanyoe jajah dah. Geumuprang ngon Belanda. Ha, tateupeue bahwa uroe nyoe ka jijajah lé Cina, ka uroe nyoe tateupeue. 100 thon kemudian singoh, bak aneuk cucoe geutanyoe bahwa dari thon akhé abad ke-20 hingga awal abad ke-21, di Aceh nyan dijajah lé Cina, gitu. Ya, hana tateupeue uroe nyoe. Mandum tanyoe gadôh keusadaran asli geutanyoe. Nyoe keuh disinoe dimanfaatkan lé ureueng-ureueng kapitalisme, kan, kapitalis. Maka uroe nyoe mandum ureueng Aceh dijajah secara kapitalis dan dijajah secara moral dan dijajah secara tanoh dan dijajah segala lini, gitu. Ha, jadi, riset dan penelitian atau kajian di tempat-tempat sikula sipa-i hana ibuka tanyoe. Karena dianggap nyan dia buka, walaupun na uroe nyoe akademisi dia coba untuk ya buka nyoe. Kajian-kajian nyoe hana ibi péng penelitian keu apa-apa nyang peugah droe di profesor di Unsyiah, apa ke di universitas laén di Aceh nyan. Nyan hana jak buka tanyoe. Karena awak penjajah nyoe jih cukup lihai cara diatur manajemen penjajahan jih di Aceh. Putra hana tajak, hana tapeuteubiet kalimat penjajah jih. Patéh ikheun, "Bapak-bapak Teungku yang saya muliakan, saya mewakili Presiden hari ini sebagai Menteri Koperasi." Saya akan membantu Bapak bagian UKM, usaha kecil menengah, sehingga bapak-bapak mendapatkan modal dari negara. Kali keudeh wai, siliek meulisan bak rueng ureueng Aceh nyan. Yue jak bak teungoh jalan. Cot uroe lom. Hanjeuet geucok sabab bak rueng, rot Leubo payah ilée deh. Watée trok bak Leubo keupeue lom ka kuto. Hanjeuet geuli. Meunan kheueh penderitaan bansa Aceh uroe nyoe. Bak soe geutanyoe talakée bela, peue teuma solusi nyang terbaik. Hana laén bansa Aceh uroe nyoe, wajéb peudong jamaah. Di dalam jamaah nyan akan teupleueh pikeran droeneuh, lagée dalam Komal nyoe. Geutanyoe kan ta-sharing nyoe. Kon peurunoe. Bunoe Profesor Jafat na geupeugah A, ilôn lôn peugah B, isingoh ipeugah C. Jadi tapeusapat ileumé-ileumé nyang gét neucok, nyang hana gét bék neucok. Tujuan jih keupeue? Demi keumuliaan bansa Aceh. Karena keumuliaan bansa Aceh uroe nyoe hana lé bak bansa Aceh. Keumuliaan nyan ka dikuasai lé gob. Dum keujadian pandemik pih keunan, covid nyan. Coronavirus 19 nyan, covid. Dipeugét gugus depan awaknyan. Dikontrol berbagai macam cara. Ureueng Aceh nyang di luwa Aceh idrop. Diperiksa lagée periksa sidroe aneuk keubiri. Ha? Peue na sakét kah, hana sakét kah, meunan kheueh. Padahai nyan peue teuma dasar jih. Dasar jih awaknyan na keukuasaan. Nyan teulawan, hana kuasaan untuk dilawan. Didrop deungon pakon jidrop karena na budé. Meunyoe jak drop ngon tong bakso hana mungkin dah geutem lawan ureueng Aceh. Masalah jih uroe nyoe, le takali-kali, awaknyan beuhe karena na budé. Neucicek pakon. Pakon polisi beuhe idrop droeneuh bak teungoh jalan. Karena na pistol jih kan bak gaki nyang. Dan meunyoe ureueng bangai ipeuyö ngon bajée, padahai hana peureulée yö teuh bajée jih. Karena nyang jeulaih na budé jih. Dan item cok tindakan, ipeubloe ateueh nan negara ipeugah. Nyoe melanggar kewibawaan negara, melanggar aturan negara ipeugah. Hai peue pakriban jak peugah negara jih, jak peudong nanggroe dalam nanggroe geutanyoe. Meunyoe takaji secara ilmiah geutanyoe. Ipeugah droe negara jih, padahai negara jih, meuitamong u Aceh mantong hana ilakée izin bak geutanyoe. Kaya peugah pencuri tujoh itamong lam rumoh, ipeugah jih ureueng po rumoh. Kalau ulang keunan bacut. Itikoh idipat lam leubeueng iduek atau lam got itamong lam rumoh, ka ipeugah jih ureueng po rumoh. Tateumé deungoe deh. Meunyoe geutanyoe ka sehat pikiran teuh. Tapi pakon ureueng uroe nyoe tunduk dan patuh dan bertekuk lutut di miyueb aturan-aturan penjajah? Karena hana kuasa untuk geulawan. Kiban cara lawan nyoe? Peureulée komunitas, kiban lawan nyoe? Peureulée pergerakan, peureulée kiban lawan nyoe? Peureulée ileumé. Hanjeuet jih ta EU meunyoe hana ileumé. Ureueng EU mantong peureulée ileumé, Teungku meutuah. Peulom talawan nyang ka canggih uroe nyoe. Uroe nyoe hana lé muprang secara terbuka kadang. Nyang iprang nyan mental geutanyoe. Uroe nyoe hana peureulée jak kirém budé u Aceh nyan. Jikirém padum droe alim ulama nyang kali dididik di Jakarta, bergabung dengan kiai-kiai Jawa, bergabung dengan teungku-teungku Pancasila, ulama-ulama Pancasila yang di Aceh, keturunan Aceh, bergabung dengan kiai-kiai Jawa, ka sép mantong. Isebarkan seluruh Aceh, dipeugötlah syiar-syiar Islam. Yang ujung-ujung jih likot jih kapitalis, kapitalisme. Ni contoh uroe nyoe dipeububar bank konvensional di Aceh. Peue bank, bank umum konvensional. Peue keu BRI, Mandiri, bank-bank plat merah laén. Ipeugah na dirubah nan jeuet keu BSI, Bank Syariat Islam Indonesia, Bank Syariat Aceh. Padahai peue teuma beda cuman. Beda konvensional dengan bank syariat cuma ijab kabul saja kan. Laén hana kan? Tapi proses icok laba tetap. Hana mungkin bank nyan jeuet dimudeb tanpa bungong, tanpa leubeh. Cuman hareuem jih meunyoe péng ngon péng, tetap hareuem. Tapi meunyoe péng ka jeuet keu benda watée tapeubloe barang nyan haleue. Nyan saja beda. Cuman peue beda bank konvensional dengan bank syariat? Bak diijab mantong watée tacok péng nyan. Bak ijab kabul jih beda. Sedangkan bank konvensional, bank umum nyan hana ijab kabul jih. Nyan saja beda. Uroe nyoe ka abéh meuramah. Peue nyang teujadi? Peue ikalon lé dunia internasional terhadap Aceh? Wah, di Aceh akan menuju. Nyoe kan ka politik propaganda lom. Tujuan sipa-i nyan supaya internasional nyan bék seunang Aceh. Kiban bék seunang, ipeugötlah propaganda. Lagée jameun Wahid thon 2000 padum, 2002. Ipeuteubiet aturan berlaku hukum syariat secara positif di Aceh. Sementara syariat Islam di Aceh nyan ka meuribée thon, ka lagée laôt nyan, ié cit ka masin, keupeue jak peumasin lom. Kan, sedangkan nek si Wahid nyan, geutanyoe, nek indatu geutanyoe peusyahadat Jawa nyan jeuet raék, arti jih jeuet meusuci. Kan, ibeudôh awai peugah syariat u Aceh. Nyang berlaku untuk ureueng Aceh. Tujuan jih lhée boh meunurot analisa lôn. Phon supaya Aceh nyan beujeuet keu daerah fundamentalis, radikal Islam. Oleh nyan beulagée Taliban di Afghanistan yang disorot oleh dunia internasional. Walaupun uroe nyoe kemenangan Taliban menjadi semacam peukheun ileumé baru bagi dunia barat dan dunia-dunia internasional. Inan keuh kekuasaan Allah yang luar biasa sehingga tercengang ih, pakon adidaya super Amerika nyang péh teubiet di Afghanistan dengan kuasa Allah. Meunan cit di Aceh uroe nyoe. Pakon si Wahid nyan dipeugét cara-cara lagée nyan supaya terisolir perjuangan GAM bak saat nyan 22 nyang ka luar biasa. Level perjuangan GAM nyan ka setingkat dengan level perjuangan Palestin. Maka peureulée kajian geutanyoe uroe nyoe. Maka di dalam perjuangan Aceh nyoe, terbentuk na jamaah, terbentuk na ureueng-ureueng carông, geutanyoe lagée lam Komal nyoe, kon tajak meudawa geutanyoe. Sabab geutanyoe hana tajak peurupat, hana tajak peurupat partai lokal, hana tajak peurupat partai, hana tajak peurupat sarong jaroe jih, hana tajak peurupat sistem Indonesia geutanyoe. Tapeurupat neuduek droe teuh nyang uroe nyoe rumoh geutanyoe, nanggroe geutanyoe dicaplok itamong gob u dalam rumoh. Tujuan geutanyoe cuma saboh. Ka teubiet secara gét-gét ataupun teupeuteubiet secara hana gét. Nyan saja poin jih. Ka hana dawa. Bak tatanyong meuseujid, tatanyong uroe nyoe. Takheun laju na syara teuh. Ikeureuja jih sebagai di kementerian sipa-i, meuseujid salah saboh tatanyong. Peue teuma ka untông rugoe uroe nyoe seulama kah ka keureuja bak sipa-i. Dan nyang ka teupeue secara hukum Aceh meunoe-meunoe, kiban. Jeuet tadiskusi. Ha? Kon tajak meudawa. Bali pikir-pikir, oh, beutôi cit kira bang, tanyoe ka jeuet keu munafék. Oh, tanyoe seubeutôi jih kan aturan perintah Allah, nyoe ka perintah manusia tapeujak. Ketika manusia nyang ka dideungoe perintah manusia dan didewakan manusia sebagai Tuhan, nyan syirik. Ka hana-hana jih donya nyoe dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat demokrasi. Tapi karena memang ka iteugon lé cara-cara Amerika yang di likot jih kapitalisme, yang dibonceng bukon nyang dimé demokrasi. Seakan-akan demokrasi nyan ka jeuet keu satu keyakinan keudeh, ka lagée agama keudeh. Hana soe lawan. Padahai nyang tateupeue lé geutanyoe dalam hukum Islam, di dalam surah Al-Baqarah jeulaih geupeugah lé Allah inan. Dari Allah kepada rakyat, rakyat kembali kepada Allah. Kan dari rakyat kepada rakyat, kembali kepada rakyat. Nyan keuh demokrasi. Pane na lagée nyan, dijelmakan rakyat menjadi Tuhan. Nyoe dideungoe lé awak-awak Amerika nyoe cukôp beungéh sabab ka talawan jih kira. Maka ketika ureuëng Aceh ka pungo demokrasi, hana geuteupeue peue makna demokrasi, seakan-akan demokrasi nyan jalan geutamong lam syurga. Nyang geupeugah lé Allah di dalam surah Al-Baqarah, cit baca, "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Tegakkanlah salat, bayarkanlah zakat, dan sujud dan rukuk kepada Aku, kata Allah. Ka bayeue jakeuet supaya ka tegakkanlah salat, wa aqimus salata, tegakkanlah salat. Salat nyan tiang agama, menghindar geutanyoe dari perbuatan yang mungkar. Peukeu zina sinan, peukeu ceumeucue sinan. Dengan geutanyoe tapeudong salat nyan sebagai tiang agama. Peue kheun as-salatu imaduddin. Jadi, ketika nyoe, lheueh nyan tabayeue, lheueh tapeugét kebaikan arti jih, salat nyan sebagai geutanyoe menyerahkan diri kepada Allah. Salat nyan mencegah dari perbuatan mungkar geutanyoe sesama manusia dan kepada Allah. Geutanyoe berarti watée tasujud kepada Allah merasa geutanyoe hamba Allah. Karena ulée teuh nyang paleng manyang sujud keudeh bak tanoh. Berarti tanyoe sebagai hamba Allah, menghambakan diri kepada Allah siuroe simalam 17 boh rakaat. Ketika manusia nyang hana sembahyang jih angkuh dan sombong terhadap Allah sebagai Allah yang sebagai pencipta di dunia nyoe. Geukheun Khalik. Ketika lheueh taseumbahyang nyan geubayeue jakeuet. Peue tujuan bayeue jakeuet? Untuk pemerataan keadilan antara ureuëng kaya ngon miskin nyoe hana beda. Karena bak atra ureuëng kaya nyan na hak aneuk yatim, na hak ureuëng fakir, na hak ureuëng miskin, na hak fisabilillah, na hak inong balée, na hak amil, hak mamadum hak yang diatur di dalam Baitul Mal. Ha? Peue kan harus sujud dan tunduk kepada Aku, kata Allah. Karena Allah wajib. Karena tanyoe ka lheueh geuciptakan lé Allah, meunyoe tanyoe yakin. Mang meunyoe droe hana yakin sebagai manusia ateis ikôt, manusia hana Tuhan, bèk tapeugah haba malam nyoe, bèk tapeugah haba ngon ureueng hana Tuhan. Ha, nyoe pembuktian kan? Nyang tapeugah nyoe hana tapeugah keu ureueng. Bèk ibeudôh ureueng jak teunak lôn, "Wah, bah, weh, daya, ya, peugah nyan." Nyan berarti nyan syaitan, han jideungoe haba-haba peurintah Allah. Jadi, keu that jai ka syaitan di Aceh nyan, watèe tapeugah keubeunaran nyoe, han jideungoe. Hah? Salah bak keupinyueng jih, karena jih syaitan, tapi berupa manusia. Ipeubloe treuk propaganda, dimeungon treuk ngon penjajah, dijak peungeut treuk ureueng. Nyoe trok meunyoe lôn jeuet keu nyoe, kumè ureueng droeneuh rot laôt. Neunom i laôt keu teubiet keudéh u Makkah. Na ata nyan? Nyang kana kadang. Inom inan i Trienggadeng, bak minan i Pasi Trienggadeng, iteubiet keudéh u Makkah. Hana payah bloe tiket pesawat. Oh, bak musim haji. Tiga pet mata ka trok u Arab. Nyang kana. Trok keunan dipeungeut bansa Aceh. Meunan keuh keji dan kejamnya penjajah terhadap hayalan-hayalan. Sehingga kekuasaan Allah, sehingga kekuatan Allah nyang hana yum bak bijéh-bijéh lamiet nyan, bak bijéh penjajah nyan. Maka peue teuma hikmah nyang jeuet tacok uroe nyoe watèe ta-sharing lagèe nyoe. Neutanyong soe droeneuh, neutanyong soe indatu droeneuh. Peue teuma keuyakinan droeneuh, keuyakinan nyan agama beuh, bèk treuk peue yakin treuk. Peue teuma nyang geupeurintah lé Allah, peue teuma nyang geularang lé Allah. Keutika nyoe ka neuteupeue, sang hana ureueng ditulak Aceh merdeka, keucuali jih syaitan-syaitan nyang berupa manusia uroe nyoe. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, teutap seumangat dan istiqamah. Gèt, terima kasih keu droeneuh Teungku Agam. Islam Indonesia. Berarti kan hana urusan ngon perjuangan Aceh Merdeka, kan? Hanya dari kajian dan pembuktian bahwa Abu Daud Beureueh ureueng nyang peuék prang DITII, Darul Islam dan Tentera Islam Indonesia. Karena na berafiliasi Abu Daud Beureueh ngon DITI Kahar Muzakkar di Sulawesi Selatan. Na berafiliasi dengan PPRI di Sumatera Barat. Jenderal siapa kheun Simbolon. Jadi, oke. Perjuangan dan kurban perang DITII di Aceh, nyoe menurut lôn, kan han jeuet cit keu saboh pedoman, han jeuet, nyan sia-sia seubeutôi jih. Karena di gobnyan geumeuyak peudong peukheun nanggroe Islam di dalam konteks Indonesia. Kan mengembalikan persoalan Kesultanan Islam Negara Aceh. Ha, nyoe kan beda paham. Tetapi nyoe bèk ci acok saboh keputusan nyang tanyoe nyoe, nyoe kan tacerita supaya neuduek sejarah yang diciptakan dan kejadian nyoe sesuai dengan fakta dan data. Di geutanyoe pih pada saat tadiskusi nyoe, nyoe kan tabuka peue teuma nyang jeuet tacok dari manfaat kejadian kegagalan Abu Daud Beureueh dan peue cita-cita Abu Daud Beureueh. Abu Daud Beureueh hana cita-cita mengembalikan negara-negara kesultanan Islam. Nah, meunyoe nyan dari awai, nah, hana mungkin nyang jak bergabung kan. Dan hana hak Abu Daud Beureueh jak aju Aceh ke Indonesia. Nyang hak gobnyan sebagai lamiet Indonesia dan lamiet Soekarno sah-sah mantong sebagai pribadi gobnyan atau kelompok geuh. Pakon di Wali secara tidak langsung hana geulawan ngon Abah, hana geulawan ngon pernyataan-pernyataan, tapi geulawan dengan deklarasi, siji deklarator atau proklamator 4 Desember 1976. Di sinan jeulaih bahwa geutanyoe hana hubungan sapeue ngon Indonesia nanggroe barô nyan. Karena Indonesia lahé lheueh saja Perang Dunia Kedua. Nyoe peureulèe mandum ureueng jiteupeue. Nyoe kan pembuktian dan diakui bahwa Indonesia negara baru. Sekalipun awaknyan dipeugèt propaganda, sigohlom na Indonesia dipeugah karena Sumpah Pemuda bak tanggal 28 Oktober 1928, ka lahé Budi Utomo 1901, nyan hana piyak kateuek bak geutanyoe. Jadi yang jelas, perjuangan Abu Daud Beureueh dengan Wali beda. Sekalipun tadeungoe dalam radio migo. Karena kan jelas bunoe ka lôn peujeulaih Darul Islam dengan TII, Tentara Islam Indonesia. Dan watèe perjuangan Wali, gobnyan hana berafiliasi dengan perjuangan-perjuangan DITI jameun, sekalipun na dikait-kaitkan. Watèe Wali pernah jeuet keu istilah duta Indonesia perwakilan di kantor PBB. Upeugah wali sampai dicabut paspor, oleh nyan geubantu nyoe, geubantu jih, karena geubantu Darul Islam. Nyan awal daripada strategi wali sebetulnya jih. Tetapi wali hana daya dan upaya untuk merubah watak Abu Daud Beureueh. Nyang walaupun tuha Abu Daud Beureueh kan. Dalam konteks Abu Daud Beureueh nyoe ingin menjadikan Darul Islam seluruh Indonesia. Tapi terlepas dengan sejarah-sejarah Kesultanan Islam Nanggroe Aceh Islam. Islam Nanggroe Aceh nyoe hana bak gobnyan. Karena dari awal gobnyan pakon menyana pakon gobnyan tunduk dan patuh di bawah kuasa Soekarno, nyan saboh ilée. Jadi pernyataan wali terbukti dengan wali geupeugét proklamasi 4 Desember 1976 bahwa di sinan nyan bukti bahwa wali geubantah meumandum sistem perjuangan Abu Daud Beureueh dengan pernyataan Aceh Merdeka. Aceh Merdeka hana hubungan dengan Darul Islam, dengan TII atau Tentara Islam Indonesia. Ha, jadi inan terbantahkan karena meunyoe nyang leubeh jeulaih lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh meumandum, jeuet neubaca asoe proklamasi nyang geutuléh lé wali. Bék salah lôn, bacut lôn baca bah. Proklamasi Aceh Merdeka. Uroe peunyata lahé Aceh Merdeka keulayi, 4 Desember 1976. Di sinan meutuléh, "Kamoe ateueh nan bansa Aceh meupeunyata keulayi bak bansa-bansa di donya internasional bahwa kamoe bansa nyang merdeka, nyang saban manyang dan saban neuduek di ateueh muka bumoe nyoe, nyang hana hubungan sapeue," meutuléh na, "deungon peunjajah Jawa nyan nyang bansa blah deh laôt, hana hubungan sejarah, hana hubungan ekonomi, hana hubungan sapeue." Nyoe hana iteubiet lam babah dan dalam tindak tanduk Abu Daud Beureueh, maka hana hubungan sapeue perjuangan wali deungon Abu Daud Beureueh, sekalipun geulakée sokong hanya sebatas doa bak Abu Daud Beureueh, geuanggap nyan ureuëng syik geuh. Nyan terlepas deungon geukheun hubungan, apa kheun, human being, kemanusiaan. Tapi hubungan perjuangan nyan beda. Cuman ilôn ka hanjeuet peugah bahwa nyan hana sama sekali. Tanyoe ka hana tateupeue dalam hati Abu Daud Beureueh, mungkin ka nyang ka menyesal geuh, dikecewakan lé Soekarno, dikecewakan lé rakan-rakan nyan, lé Kahar Muzakar ataupun lagée di Jawa Barat, kena di ITI Jawa Barat, Gatot Suwiryo. Ha, le. Ha, jadi perjuangan wali deungon Abu Daud Beureueh nyoe sama sekali lagée bumoe ngon langét. Hana hubungan sapeue, nyan saboh. Menyangkut dengan perjuangan Aceh berakhir 2025, nyan mungkin nyoe lakée meu'ah, Teungku Polem. Menurut lôn, hana berakhir lom perjuangan Aceh ketika Aceh gohlom merdeka. Lagée geutanyoe hana berakhir lom tanyoe taseumbayang. Karena perjuangan Aceh nyan perjuangan fardhu ain. Selama Aceh gohlom merdeka dan hanjeuet tausie lom penjajah dan lamiet-lamiet jih di Aceh, wajib merdeka Aceh. Dan wajib taberjuang, gohlom berakhir. Sedangkan MoU Helsinki yang 15 Agustus 2005 nyan, nyan hana berakhir, nyang berakhir ureuëng-ureuëng nyang ka menyerah. Ha, selesai. Geutanyoe hana selesai lom. Meunyoe geutanyoe bansa Aceh yang cinta Aceh, cinta negara Aceh, cinta hukum Aceh sebagai warga negara Aceh. Hana selesai tanyoe. Meunyoe peulom geutanyoe sebagai generasi penerus perjuangan, ureuëng nyang teurimong amanah para syuhada nyang ka meureutoh ribée ka habéh umu lam masa perang. Dari jameun Portugis, jadi jameun bak geupeutheun Portugis, bak geupeutheun Belanda, bak geupeutheun Inggris, bak geupeutheun Jepang, uroe nyoe tapeutheun droe teuh lom, sekalipun geutanyoe hana secara langsung ataupun na secara langsung, kan hana bansa Aceh nyang langsung atau hana langsung, ngon doa pih berjuang, ngon sibak rukok pih berjuang.